Dostlar selamünaleyküm. Sumut filosu görevini tamamladı. Belki hedefine ulaşamadı. Yani yardımları ulaştıramadı. Ama amacına ulaştı. Yani konuyu bütün dünyanın gündemine getirdi. Bundan sonrasında çok daha fazla işe yarayacak. Çünkü orada tutuklanan aktivistler ülkelerine döndüklerinde yaşadıklarını anlatıp İsrail karşıtı ciddi bir kamuoyu oluşturacaklar. İşte bu yüzden gerçekten bu filo amacına ulaştı. Tabii Türkiye'nin burada rolünün olup olmadığı sorusu önemli bir soru. Çünkü en fazla katılımcı Türk'tü. Sumut filosu Türkiye'nin karasularında ilerledi. O kadar bizim bölgemizin olayıydı. Yolda saldırılara uğradılar ama tüm saldırılara rağmen hedeflerine ilerlemeye devam ettiler. Haliyle insanın aklına burada tek soru geliyor. Türkiye bu süreçte Sumut filosunu korudu mu korumadı mı? Anlatılanlar gerçek mi yoksa şehir efsanesinden mi ibaret? Bugün bu soruları cevaplayalım ama baştan söyleyeyim. Özellikle insansız hava araçları ile ilgili konuşacağımız kısımda emin olun göğsünüz kabaracak. Bugünkü konumuz en çok tartışılan şeylerden biriydi. Sumut filosu yola çıktı. Bu filonun derdi sadece Gazze'ydi ve güzergaha en yakın olan devlet tabii ki Türkiye'ydi. Yani büyük devlet. O yüzden bütün beklenti Türkiye'dendi. Bir de bazen Türkiye'yi bu konuda eleştirdiklerinde kızıyoruz ama unuttuğumuz şöyle bir gerçek var. Türkiye bu bölgenin, bu coğrafyanın en güçlü devleti ve bugüne kadar mazlumların garantörü konumunda olmuş bir devlet. O yüzden Gazze konusunda bir şeyler yaşandığında Türkiye'nin harekete geçmesi bekleniyor. Aslında burada çok da şaşılacak bir şey yok. Bu güce sahip olan tek ülke Türkiye bu bölgede. Bir de bugüne kadar her fırsatta elinden ne geldiyse yapmış olan bir ülkeden bahsediyoruz. Yani kısacası bu soruya şaşırmaya gerek yok diyelim ve bugünün sorusunu soralım. Türkiye gerçekten Sumut filosuna sahip çıktı mı? Yani filoyu korudu mu? Filoya geçmeden önce aslında bir şeyi vurgulasak iyi olur. Katılımcıların İsrail'den alınma süreci bile Türkiye'nin meselenin her yerinde olduğunu gösteriyor. Vatandaşları orada esir alınan birçok devlet Türkiye'den yardım talep etti. Zaten Türkiye de yapması gerekeni yaptı ve sadece kendi vatandaşlarıyla dertlenmedi. O filodaki bütün aktivistlerin İsrail zindanlarından kurtarılması için çaba sarf etti ve ilk 137 kişi ülkeye getirildi. Muhtemelen kalanının da büyük çoğunluğunu yine biz getiririz. Zaten İsrail'de Türk Hava Yolları uçağını gören yabancılar bile Türkiye'nin bizi burada bırakmayacağını zaten biliyorduk diyerek binmişler uçağa. Şimdi ilk önemli soruyu soralım. Bu güven nasıl kazanıldı? Yolda olanlarla kazanıldı. Türkiye yol boyunca o insanlara varlığını ve garantörlüğünü hissettirmese akıllarına böyle bir şey gelir miydi? İlk başlarken bu filoya neden Türkiye'den katılımcı gemi yok? Türkiye limanları neden açmadı gibi sorular sorarak eleştirenler olmuştu. Ama filo organizatörleri Türkiye'den böyle bir şey talep etmediklerini açıkladılar. Zaten sonrasında Türkiye her adımda bu filoya kol kanat gerdi. Buradan sonrasında da tek tek yaşananlardan bahsedelim. Öncelikle seyirleri boyunca arızalanan gemilerin yolcuları Türkiye tarafından tahliye edildi. Diğer gemilere dağıtılabilenler dağıtıldı. Kalanı Türkiye'ye getirildi. Yine aynı şekilde o süreç boyunca filoda hastalığı olan bütün katılımcılar Türkiye tarafından tahliye edildi. Türkiye'ye getirildiler ve burada tedavi altına alındılar. Seyirleri boyunca bir ihtiyaçları olduğunda bunları Türkiye karşıladı. Mesela Türk Kızılayı burada defalarca gıda ve ilaç takviyesi yaptı. Teknelerden biri arıza yaptı. Yakınlarında bir Türk savaş gemisi vardı. Yardım talep ettiler. Türk savaş gemisi rotasını değiştirip buraya geldi ve yakınlardaki bir ticari gemiyi yardım etmesi için buraya yönlendirdi. Tekne arızası bu şekilde giderildi ve tekne yoluna devam etti. Hatta Adagio adlı bu teknenin Tunuslu kaptanı 50 yıllık kaptanım ilk defa askeri bir geminin yardım ettiğini görüyorum dedi. Tabi bunlar göz önünde yapılan yardımlar, elbette olanlar bunlarla sınırlı değil. Daha büyüğünü Türkiye insansız hava araçlarıyla yaptı mesela ki zaten esas kısım da burada başlıyor. Ama onların öncesinde de şunu belirtelim. Türkiye bu filoya deniz kuvvetleri desteği sağlayan 3. ülkeydi. Bizimle birlikte İspanya ve İtalya'da filonun güvenliği için donanma gemilerini gönderdi. İspanya için bir şey demiyorum ama İtalya'nın niyeti farklıydı. Onlar İtalyan vatandaşlarını yolda ikna etmeye çalıştılar ama edemediler. Yani aslına bakarsanız deniz kuvvetleri desteği veren de 2 ülke vardı. Biri Türkiye ve esas aktif olarak faaliyet gösteren de bizim fırkateynlerimiz oldu. Tabi bu noktada şunu belirtmekte de fayda var. Bazıları da şöyle ilginç bir suçlamada bulundular. Türk savaş gemileri neden Gazze'ye yaklaşınca Sumut filosunu yalnız bıraktı? Yani bu soruya cevap vermeye gerek var mı bilmiyorum ama kısaca şunu söyleyebilirim. Savaş gemilerinin daha fazla ilerlemesi Türkiye'nin İsrail'le savaş ilan anlamına gelirdi. Yani İsrail'in kontrol ettiği karasularına savaş gemileriyle girdiğiniz zaman savaş ilan etmiş oluyorsunuz. Türkiye İsrail'le savaş ilan etmek istese Sumut filosuna mı ihtiyacı var? Zaten ederdi. Destek verilebilecek noktaya kadar destek verildi, eşlik edildi ve geri dönüldü. Ama dediğim gibi esas korumayı da insansız hava araçlarıyla yaptık. Sumut filosundaki gemiler yolda birkaç defa saldırıya uğradılar. Önce ufak çaplı bir drone saldırısı yaşandı. Ardından Tunus'tayken yine bir drone saldırısı daha yaşandı. Bu biraz daha büyük bir saldırıydı. Tabi bu saldırıyı kimin yaptığı belli değildi. Çünkü Tunus'un karasularında yaşanan bir saldırıdan bahsediyoruz. İsrail bununla ilgili ben yaptım şeklinde açıklama yapamaz. Ama dün Tunus'taki drone saldırısı
saldırısının İsrail denizaltılarından yapıldığı ortaya çıktı. Saldırıyı bizzat Netanyahu emretti. ABD'nin istihbarat birimleri bunu tespit etti ve doğruladı. Buradaki saldırıda çıkan yangını katılımcılar kısa sürede söndürdüler ve büyük bir facia engellendi. Ama filo korkmadı ve yoluna devam etti. Bu sefer Girit'in güneyinde daha büyük bir saldırı gerçekleşti. 15-20 tane drone arka arkaya geldi. 5-10 dakikada bir drone saldırısı yaşandı. Patlama sesleri oldu ve arkasından bazı teknelere kimyasal bir madde bırakıldı. Bu dronlarla sivil teknelere elektronik harp uygulamaya çalıştılar. Teknelerin sistemlerini karıştırdılar. Frekanslarına girip müzik dinlettiler ve bunlar olurken tekneler Girit'in güneyindeydi. Daha da önemlisi etrafta İsrail'e ait bir deniz varlığı yoktu. Sadece Yunanistan'a ait 2 tane ticari gemi vardı. Bu yüzden de Yunanistan'ın bu işte ortak olduğu konuşuldu. Zaten o saldırılar bu yönüyle de çok tartışıldılar. İşte Türkiye bu noktadan sonra devreye girdi. Vatoz 07 ve Vatoz 21 adını taşıyan 2 tane tanımlanamayan hava aracı Akdeniz'de devreye atmaya başladı. Bundan sonrasında da bu devriye görevi hiç bitmedi ve İsrail'in Sumut filosuna karşı olan saldırıları bir anda bıçak gibi kesildi. Peki neden? Çünkü İsrail'in oradaki saldırılarını engellemek için sadece izlemek yeterli. Müdahale etmeye bile ihtiyacınız yok. İsrail hukuksuz saldırılar yapıyordu. Haliyle en büyük gücü saldırıların ortaya çıkarılamaması. Yani ortada bir delil yoksa İsrail için bir sorun yok demekti. Türkiye bu 2 hava aracını göndererek İsrail'e rahat dur mesajını net şekilde vermiş oldu ve bunu da çok ince gördü. Aslında hava araçlarının isimleri bile mesaj içerikliydi. Vatoz denizlerin barışçıl balık türlerinden biri. Yani mecbur kalmazsa, tahrik edilmezse saldırmaz. Öyle bir tür. Ve bu balığın en önemli görevlerinden biri denizdeki pislikleri temizlemek. Bu hava araçlarının da o an Doğu Akdeniz'deki en önemli görevi denizdeki pislikleri temizlemekti. Ama bir şey daha var. Bu vatozların kuyruklarında iğneleri var. Gerektiği zaman o iğnelerle yani dikenlerle düşmanları felç etmeyi de biliyorlar. Yani vatozlar kendi hallerinde takılan balıklardır ama geçtikleri ortamda bir gerginlik verirler. Bunu zaten denizde dalanlar, zıpkıncılar falan iyi bilir. Biz de kardeşimle ara ara zıpkına gidiyoruz. Vatoza denk geldiğimiz zaman onun uzaklaşmasını bekliyoruz. Hatta hazır dalmak demişken kardeşimin de bir Mavi Yeşil adında bir hobi kanalı var. Bu konulara ilgiliyseniz bu kanalı da tavsiye ederim. Linkini de video açıklamasına yazarım. İyi dalgıçtır. Yakın dönemde eğitim videolarına da başlayacak. İlgiliyseniz faydalı olur. Neyse yani kısacası Türkiye o hava araçlarına Vatoz ismini boşuna vermedi. O hava araçlarını oraya boşuna göndermedi. Yani bazen bir şeyleri korumak için silah kullanmanıza gerek yoktur. Sadece oradaki varlığınız, o bölgeyi göz hapsinde tutmanız koruma için yeterlidir. Bu olayda da tam olarak böyle bir gerçek hakim. Yani kısacası Türkiye Sumut filosuna yola çıktığı andan itibaren kol kanat gerdi. İnsansız hava araçlarıyla saldırı yapılmasını engelledi. Deniz kuvvetleri eşliğiyle güvenle seyretmelerini sağladı. En son İsrail zindanlarına atıldıkları zamanda gitti onları oradan çekti aldı. Yani Türkiye bu konuda yapması gereken her şeyi yaptı. Korudu mu? Evet korudu. Bunu inkar eden bana değil. Sumut filosunun katılımcılarına sorsun. Hepsi zaten aynı şeyleri söylüyorlar. Allah'a emanet olun.